Центральный ковер Б. Борьба за золото. Красный Фидахметов Ернур, Восточный Казахстанская область. Синий Султангали Айдос, Кызылординская область. Весовая категория до 60 килограммов. Өтет, ернұр істейсі, ернұр істейсі, шығарасын қаз, қорқпа. Рәсін басын. Шығарасын, қорқпа. Тор, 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 айна. Рәсін басын. Жақсы, ернұр, жақсы. Рәсін басын. Жақсы, ернұр, дұрыс, осылай. Рәсін басын. Дұрыс, дұрыс, ернұр, жақсы. Осталось 27 минут, секунд. Двадцать секунд. 10 секунд.
Босама! Босама! Сюда, сюда, сюда! Беги своя в толга. Алпыс келі салмақ дәрежесінде Қазақстан Республикасының жеңімпазы Ернұр Фидахметов, Шығыс Қазақстан облысы.